ꯇꯥꯏꯄꯪꯅ ꯑꯃꯪ ꯁꯋꯥ ꯂꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯔꯠ 3 ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯚꯤꯎꯋꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯕꯩꯁꯅꯕ ꯁ꯭ꯔꯥꯗꯙ ꯀꯔꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯥꯗꯙ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯀꯔꯃ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯚꯤꯎꯋꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁ꯭ꯀꯤꯞ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯕꯩꯁꯅꯣꯞ ꯁ꯭ꯔꯥꯗꯙ ꯀꯔꯃ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁ ꯂꯧꯕ, ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯄꯪꯄꯥꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯂꯪ ꯑꯔꯥꯛ, ꯏꯇꯨ ꯏꯆꯥ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇ꯭ꯌꯥꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯃꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯣꯡꯂꯅꯤ, ꯁꯥꯒꯩ, ꯌꯦꯛ, ꯁꯂꯥꯏ, ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯍꯣꯡꯂꯅꯤ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁ ꯂꯧꯕ, ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯒꯧꯔ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯕꯩꯁꯅꯣꯞ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯪꯁꯨ ꯇ꯭ꯌꯥꯒ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯪ ꯁꯥꯕ ꯈꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯥꯡꯉꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯡ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯁ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯔꯨ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯥꯡꯉꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯇꯨꯂꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯥꯡꯉꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯥꯃꯣꯟꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯚꯦꯁ ꯍꯣꯡꯕ, ꯚꯦꯁ ꯄꯤꯕ, ꯀꯠꯄ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯝ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯁꯣꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯅ꯭ꯌꯥꯁ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯩꯁꯅꯣꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯣꯡꯂꯦ, ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯍꯣꯡꯂꯦ, ꯁꯥꯒꯩ ꯍꯣꯡꯂꯦ, ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇ꯭ꯌꯥꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯠꯄ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ, ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯄꯤꯟꯗ ꯄꯤꯕ, ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ, ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯪꯗ ꯁꯝꯁꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯆꯠꯊꯩ꯫ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯪꯗꯒꯤ ꯁꯝꯁꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯏ, ꯏꯔꯨꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯒꯥꯔꯛꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖꯕ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ
ahal lamal khara phola pijaraga lamboikiba laikhidraba taipang adugi mathau pangba loire atai makha atai magi thauram leitre lamboikiba laikhidraba taipang adugini haiduna sadha karma sorat sonba haiba ama amuk makha taba leitre asi pumnamak lairikna sastra na yamna mayek sengna takpirami adubu haujikki matamda maitai gaura laining chatpa aikhoigi marakta yamna onaba chayetnaba silam sintha mayam ama laikhre yamna onaba chayetnaba silam sintha mayam adu karino haibasu khangminnasi mayamsu ahanbada yamna tayonaba tauheidaba Vaishnov oikhraba lamboikhraba adugini haina pinda piba yade haina karigumba mafam kharada bamon khara amana pinda piriba asini asoibadi ani subada lamboi khiba laikhidraba taipang adugi sanjoi tauriba shraddha karma sorat soliba asini laikhidaba numita sangsar tiak tauduna thadokduna maming matha sagai yek salai gotra pumnamak honglaga ai nakhoina piba katpa amata lauraroi haiduna pinda phauba laukidrabani maram maduna imungi mina kriya phauba paidraba laikhidraba magi hakchang sagatraba haibadi porok sondraba asida laikhidraba sannyas laukraba sannyasi oikraba magini haiduna sorat sonba yabra chumbra Shastragi matung inna kupna thirabadi lamboi khraba sangsar tyak tauduna sannyasi oikhraba magini haiduna shraddha karma sorat sonba yade haunade ai isorgi nam mingkhai tabu sonduna isorgi param dham yaunaba chachakhrage haiduna oja guru amagi mafamdagi nam mingkhai laujaduna masagi maming sagai gotra honglaga chachakhraba magi shraddha karma sorat solu haiba shastrana hairamde adu oiragadi haujikki matamda maitai gaura laining chatliba aikhoina lamboibagi sorat soliba asi kanana solu songadabani haibasi hairibano aikhoida kari kanage sorat solu hairiba makhoidana kari kanarige haiba wafamse mayam akhang ahe singna khara kupna thidokpiyo wafam asi haidokpadadi yamna fajadraba aduga achumbadi oiba tabadadi yamna nungaitaba wafamni asigumba thawong thawda sing asi yamna phatte haunade chumthoknaba mayamna hotnagadabani ngasigi oinadi matang asida aigi video asi loisinjarage mayam akhang ahe ngaktani amuktang mayam chu wakhal khanthabiyu bamon na khangde amana khangde mina haiba khaktana chatloidabani achum aral khangnaba aikhoisu thidokadabani asigumba shraddha karma lana thauram sorat ki oiba makha taba ataisu mayam ama leiri sankirtan gi oiba shraddha karma sorat sonbagi silam sintha paddati na chingba matang tangkakki oibadi aigi mathangi video da hapkatcharake thangkatcharake mayamna aigi video asi like share amasung subscribe tawbiyu comment tawbirau video asida asoiba yaurabachu takpirau aigi mathangi video asida chitha banana yaurabachu khangningba leirabachu ai manage tawjarak kanglai maitai imana yaifare